sibawa seragami na tasiraga-ragaminna. Baja sangadienna lai siliputai. Namauni waseng malaili puna mauni malaili pu. Narenriki pallawangeng ati papasisseng. Ati paro pasiteng. Taparajengenna mai addampeng. Idi maneng panontongnge. Engkae marengkalinga kualangi curita. Passaleng pannessaengngi curitana memeng Nabi Musa. Ri wettunna mala 12 tau mancaji mata-mata. Iya memero wettue lettu'ni takkaddapi to Israel e ri Padang Parang. Iya memeng Nabi Musa nasuroni 12 tau lao mata-mataiwi tana Kanaan. Ri tungke-tungke seddi suku Israel, seddi mata-mata nasuro pada lao mata-mataiwi lao-laona ro tana Kanaan. Iya memero wettue pada laoni sabanaro tana Kanaan, nasitujuangngi macceppu bua anggoro i tauwe. 40i essona, nainappa nrewe paimeng ri Padang Parang. Iya lettu takkaddapi ri yolona Nabi Musa sabanna ri padang parang. Matteruni lao ri yolona Nabi Musa palowadaro makkeda. Pada poleni e mitawi tana tasuroangngeki. Magellona, macommona, majuku, mega susuna cani. Nappai tanni iyaro bua anggoro e paloada makkeda, iyanaewe bua aju kajunna. Iyakiya iya tau monro kuwaero to maloppo ladde'na masegge. Barani toi taunna battoa toi kota naonroie. Narekko ripasitaki padami idi anangowe loppo-loppota. Jaji de narulle kala nasaba mawatangngi na maseggenna idi. Nengkalinganaro tau Israel e, adannaro mata-matae maselenni na manenneng. Pada mannoko-noko manenni masesse lao ri Nabi Musa sibawa Harun. Iya memeng to Israel paloadani makkeda, lebbi mateki ri tana Mesir yarega ri lalengnge. Aga bua-buanna napatiwiki Puang Allah Ta'ala lao ri tana Kanaan. Narekko lettuki matu, nanre mutoki peddang, nala toniro bene tayu. Naiya memeng tau Israel e. Pada masseddini elo makkaseddi punggawa, iya weddingnge patiwi paimeng lisu ri tana Mesir. Iyakiya engka dua tau ri elle'naro mata-matae. Riasengnge Yusa sibawa Kaleb, tettong mappalece paloadaro makkeda. Paloadaro makkeda, sitongeng-tongenna iyaro tana Kanaan tana malebbi ladde. Narekko namaseki Puang Allah Ta'ala, manessani napatamaki ri onrongngero. Jaji aja nengka mabbokoriwi Puang Allah Ta'ala, aja to mumetau lao ri tau Kanaangnge, nasaba Puang Allah Ta'ala engka sibawaki. Naiya memeng tau Israel e, namauni pura ripalece pole ri Yusa sibawa Kaleb, tette'i mannoko-noko napede marukka. Elo'ni nagenrungngi batu Yusa sibawa Kaleb. Engka tongenna sitempo, nappaitangngi alebbirenna Puang Allah Ta'ala. Ri lalenna bola assempajangengnge, paloadaro makkeda lao ri Nabi Musa. Siagani ettana natuna-tunaika iyewero bangsaewe? Siaga toni ettana tennatepperika? Namauni pura kupaita maneng tanra makallalaingnge. Kupakajajia tongengngi matu no adammu. Ana-anamu bawa kupatiwi muttama ri onrong puraewero mucecce. Iyatonaro matu makuasaiwi makkeloriwi ro tanaewe. Paloadasi makkeda, iko manettu mate manekko matu ri padangnge. Nalaona kalao-lao anammu ri padangnge, 40 taung ittana. Jaji ri munrinnaro monro mupi tau Israel ri padangnge. 40 taung ittana monro kalao-lao ri padangnge. Mappammula ri umuru 20 taung menre ri wettunna salainna tana Mesir. Mate manengngi matu sabanna ri padangnge. Yusa bawa sibawa Kale de'na mate. Ripagangkani curitawe, ripagangkani curitae. Paimenna pasi narisambung.